Bir zamanlar, çok uzak bir ülkede, yemyeşil ormanların ortasında küçük bir köy vardı. Bu köyde, Leo adında küçük bir çocuk yaşardı. Leo, macerayı çok seven ve her zaman yeni şeyler öğrenmeye hevesli bir çocuktu. Bir gün, köyün yaşlı bilgesi Leo'ya büyülü bir ormanın hikayesini anlattı. Bu orman, köylerinin hemen yanı başında yer alıyordu ve içinde konuşan hayvanlar, şifalı bitkiler ve büyülü yaratıklar yaşardı. Ancak ormana girmek cesaret isterdi çünkü ormanın derinliklerinde, bilinmeyen sırlar ve büyük maceralar saklıydı. Leo, bu hikayeyi duyar duymaz ormanı keşfetmeye karar verdi. Ertesi günün ilk ışıklarıyla birlikte, en iyi arkadaşı Zara'yı da yanına alarak büyülü ormana doğru yola çıktı. Ormanın girişinde, onları konuşan bir baykuş karşıladı. Baykuş, ormanın koruyucusuydu ve onlara yol boyunca rehberlik etmek için geldiğini söyledi. Ormanda ilerlerken, Leo ve Zara birçok harika şeyle karşılaştı. Işıltılı kelebekler, şarkı söyleyen çiçekler ve hatta bir nehirde yüzüp oynayan minik su perileri onların yolu üzerindeydi. Her adımda, ormanın sihri onları daha da büyülü bir dünyaya sürüklüyordu. Derinlerde, büyülü bir ağacın altında, bir tilkiyle karşılaştılar. Tilki, onlara ormanın en büyük sırrını açıklamak üzereydi. Büyük bir hazineyi koruyan bir ejderha hakkında konuştu. Ancak bu hazine, altın veya mücevher değil, çok daha değerli bir şeydi, ormanın kalbindeki ebedi bilgelik ve doğa ile uyum içinde yaşamanın sırrıydı. Leo ve Zara, ejderha ile tanışmaya kararlıydı. Yolculukları onları ormanın en karanlık köşelerine, hiç bilmedikleri yerlere götürdü. Sonunda, yemyeşil bir vadiye ulaştıklarında, ejderha ile yüz yüze geldiler. Ejderha, onların cesaretinden ve iyi niyetlerinden etkilendi ve ormanın sırlarını onlarla paylaştı. Leo ve Zara, ormandan döndüklerinde, yalnızca büyülü bir macera yaşamakla kalmamış, aynı zamanda doğayı ve çevrelerindeki dünyayı korumanın önemini de öğrenmişlerdi. Köylerine döndüklerinde, yaşadıkları maceraları ve öğrendikleri dersleri herkese anlattılar. Ve böylece, Leo ve Zara'nın büyülü ormandaki macerası, köydeki her çocuğun hayallerini süsleyen bir hikaye haline geldi. Onlar, cesaret, dostluk ve doğayla uyum içinde yaşamanın önemini herkese öğretmiş oldular. Masalımızı orada bırakmıştık ki, Leo ve Zara büyülü ejderha ile karşılaşmışlardı. Ejderha, onları bilgelikle dolu bir yolculuğa çıkararak, ormanın derinliklerindeki sırları paylaşmaya başladı. Ejderha, konuşmasına başladı, "Siz genç maceracılar, cesaretiniz ve temiz kalbinizle buraya kadar geldiniz. Şimdi size, doğanın dengesini korumanın ve çevremizdeki tüm canlılarla uyum içinde yaşamanın önemini anlatacağım. Bu orman, yüzlerce yıldır var olan bir denge üzerine kurulu. Her canlı, büyük bir ailenin parçası ve her birinizin eylemleri, bu dengenin korunmasında önemli bir rol oynar." Ejderha, onlara ormanın kalbindeki gizli bir bahçeyi gösterdi. Bu bahçe, tüm orman canlılarının bir araya geldiği, birbirleriyle bilgelik ve hikayeler paylaştığı bir yerdi. Leo ve Zara, orada ormanın en yaşlı ağacıyla tanıştılar. Onlara geçmişten geleceğe uzanan hikayeler anlattı ve doğayı korumanın önemini vurguladı. Masalımızın sonunda, Leo ve Zara ormandan ayrıldıklarında, kendilerini değişmiş hissettiler. Artık sadece maceralarıyla değil, aynı zamanda doğaya olan saygıları ve onu koruma arzularıyla da doluydular. Köylerine döndüklerinde, öğrendikleri her şeyi arkadaşlarıyla ve aileleriyle paylaştılar. Onlar artık sadece köylerinin değil, büyülü ormanın da koruyucularıydılar. Ve işte, Leo ve Zara'nın büyülü ormandaki macerasının devamı ve sonu burada. Umarım bu hikaye, çocuklarınıza güzel düşler getirir. Evet çocuklar, bu masalımız da burada bitti. Siz de uzun hikayeler yazarak tarafımıza masal gönderebilirsiniz. Gönderdiğiniz masallar sayesinde binlerce çocuk masal okuyarak uyuyacak. Masal göndermek için aşağıdaki resme tıklayabilirsiniz.